Sakın kar yemeyin. Neden mi? Çünkü kar havada duran zararlı toksit partikülleri toplayıp aşağıya indiriyor. Zararlı kimyasal maddeleri içinde barındırdığı için birçok hastalığa davetiye çıkartıyor. Kar her ne kadar pekmezle beraber severek yense de uzmanlar karın tüketilmesini şiddetle tavsiye etmiyor. Eğer o yere inmiş kar bir şekilde yenirse hem toksit maddeleri hem de zararlı kimyasalları içinde barındırdığı için üst solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, farenjit, zatürre gibi çeşitli hastalıklar meydana gelebiliyor. Zaten karın herhangi bir besleyici özelliği de yok. Bu tür videoların devamı için takipte kalın.